Wetsembekile. Wena nje amalanga namalanga namalanga namalanga. Wetsembekile wena nje amalanga namalanga. Uyinkosi Jesu, Thank you, Jesus. Batandekayo enkosini maKristo uJesu impela uvukile. Ngiqale ngokubonga ingwenyama ubone ukuthi kuhle ukuthi inkonzo enkulu kangaka iqhubeke nakulo nyaka. Sisebenzise i-TV ne-social media kuba amaKristo abe munye kulolu suku lukhulu kangaka nakuba singakwazi ukuba munye endaweni eyodwa. Aluko usuku lukhulu kunalolu empilweni yamaKristu. Njengoba sibona evangelini impilo yabapostoli, impilo yabalandeli bakaJesu yashintsha ngenkathi bebona ukuthi uJesu uvukile kwabafileyo. Kwaphela ubumnyama ezinhliziyweni zabo, kwaphela ukwesaba futhi. Baqala ukushumayela indaba ethokozisayo kaJesu. Ilokho esikucelayo namuhla nathi kuphele ubumnyama, kuphele ukwesaba, sibe nokukhanya kukaJesu, sibe nesibindi sokufakaza ukuvuka kukaJesu. MaKristu ake sithole ukudla eBhayibhelini lethu, sicele uNkulunkulu ukuba akhanyise impilo yethu ngezwi lakhe. Ngifunda kuJohannes isahluko 20, ngiqala ku-verse 1 ngiya ku-verse 10. Evangelini likaJohannes isahluko 20 verse 1 to 10. Ngelisonto ekuseni ngeluvivi Maria waseMagdala wahamba waya ethuneni wakhandza kutsi litshe selisusiwe emnyango welithuna. Masinyane waya kuSimoni Petro wamkhandza analomfundzi lababetsandzwa nguJesu. Wafike wabatshela watsi sebayitsatsile inkosi ethuneni asati kutsi bayibeke kuphi. Petru nalomfundzi lomunye besuka baya ethuneni, bobabili bagijima, kodwa lona lomunye umfundzi wagijima kakhulu kuna Petru, wafika kuqala ethuneni. Wagobondzela, wahlola, ekhatsi wabona tindwangu telineni noko akangenanga ekhatsi. Emva kwakhe wefika na Simoni Petrus, yena wangena ekhatsi ethuneni. Watibona tindwangu telineni tifucatswe phansi, kanye nalena leyayigigelwe enhloko ya Jesu. Yona beyingekho kanye naleti letinye, yayigoncutwe yodwana. Lona lomunye umfundzi labefika kuqala wase uyangena naye ethuneni, wabona wakholwa. Nokho babengalokho. Bangawucondzisisi kahle umbhalo lowawutsi kufanele avuswe ekufeni. Base bayancanseka babuyela ekhaya. Livi leNkhosi. Nkulunkulu Baba, thina sijabula namuhla ngokuvuka kukaJesu. Sicela usiphe umoya wakho ingcwele ukuba asihole kule nkathi ukuba lelizwi esilifundile likhanyise impilo yethu, lisiphe indlela kuphele ubumnyama esinhliziyweni sethu, sibe ngabantwana bokukhanya. Sicela lokho ngayo Kristu ovukileyo oyinkosi yethu sonke, ephila ibusa isikhathi ngesikhathi. Amen. Bathandekayo, izwi likaNkulunkulu likhanyisa impilo yethu sonke. Izwi likaNkulunkulu linamandla okufika empilweni yethu kuleyo nkathi lapho kunesidingo esithile empilweni yethu. Nanamuhla siyakubona lokho. Evangelini likaJohannes kulamazwi esisanda ukufunda, uJohannes uyasifundisa ngalokho okwakwenzeka ngosuku lokuqala lweviki, ngosuku lokuvuka kukaJesu. Uqala ngalamazwi: ekuseni ngeluvivi, kusemnyama. Kusemnyama ngenxa yesikhathi. It is very early in the morning, sithi ngesiNgisi. Kusemnyama futhi esinhliziyweni salabo esibabonayo evangelini. Bahamba noJesu iminyaka emithathu, bambona efa. Phezu kwalokho bambona uJesu ebulawa esiphambanweni. Kwakungekho ukufa okubi kunalokho nokuhlupheka okukhulu kunokuthi umuntu aqanyuleswe. Kwaba nzima kubapostoli ukubona ukuthi uJesu afe ngaleyo ndlela embi kangaka. Kusemnyama ezinhliziyweni zabo ngoba basakhumbula isenzo sakhe namazwi akhe, kodwa uJesu akasekho, sekuphelile konke. Kusemnyama ngoba cishe bonke babaleka. Abapostoli basakhumbula lokho. Nakuba uPetrus wathi kuJesu, nome bangakushiye bonke, kepha mina ngeke ngikushiye. Bona behluleka ukuba naye. Ikakhulu behluleka ukukhuluma ukuthi babengabafundi bakhe. Bathula nje. Kusemnyama ngoba khona manje kukhona ukwesaba, bacabanga ukuthi abaphathi bezwe bayabafuna. Sengikhulumile ukuthi izwi likaJesu lifika empilweni yethu ngenkathi sinesidingo esithile. Kunjalo. Sizwa ukuthi kusemnyama namanje. Ngenxa yale virus ekhona emhlabeni sizwa ukuthi kusemnyama. Siyesaba. The present somehow scares us and we wonder about the future. Asiqondi kahle lokho kwenzekayo. Ikusasa siyalesaba. Siyesaba ngoba sibona ukuthi ivirus le ayibuki ukuthi wena ungubani. Ayibuki uma wena umuntu noma umlungu njengami. Ayibuki ukuthi unemali engakanani. Uma ngokwesilisa noma owesifazane. Umuntu okholwayo yini. The powerful and the powerless are all being affected. Siyafanana sonke. In fact, every government in the world is facing the biggest crisis in decades. And there is no easy answer. There is no magic answer. The health system of every country in the world is facing unprecedented challenges. Emakhaya ethu siyazibuza ngekusasa lethu. Sicabanga ngomsebenzi. Sicabanga ngabantwana abafunda esikoleni. Sicabanga ngokudla kwethu imihla ngemihla. Asisakwazi ukuhlangana nabakholwayo emabandleni yethu noma nesihlobo nabangane bethu emakhaya ethu. Asisakwazi nokuxhawulana nokusondelana kakhulu. It is a time of great uncertainty. Asisakwazi ukufihla esibathandayo ngendlela esijwayele ukwenza. Sengathi amazwi esihlabelelo 13 angamazwi ethu sonke. Hawu Simakadze, utangikhohlwa kuze kube nini? Utangifihlela buso bakho kuze kube ngunini? It is a powerful psalm where one question is constantly repeated. How long, Lord? How long? Kuze kube ngunini? Sengathi kusemnyama esinhliziyweni zethu. Ngibuyela evangelini. Ngenkathi uMaria Magdalena efika ethuneni, ubona ukuthi itshe lisusiwe. Asiboni ukuthi ungena ethuneni. Ivangeli lisitshela ukuthi waya kubapostoli, waya kuSimoni Petrus, wamkhandza nalomfundzi labethandwa nguJesu. Uthi kubo, sebayithathile inkosi ethuneni, asati ukuthi bayibeke kuphi. She's confused. UMaria Magdalena akazange angene ethuneni, akabonanga ngaphakathi. Wabona nje ukuthi itshe selisusiwe, kodwa ucabanga ukuthi kukhona othathe isidumbu sikaJesu. UPetrus nalowo mfundi bagijima ethuneni, bangena khona. Babona izindwangu zihlezi khona neduku elalisekhanda lakhe lalilodwa kwenye indawo lisongiwe. Isidumbu sikaJesu asikho. Nakuba ivangeli lithi lona lomunye umfundzi labefike kuqala wase uyangena naye ethuneni, wabona, wakholwa, masinyane uJohannes uthi bangawuqondisisi kahle umbhalo, abaqondi okwenzekayo, bayathula nje, babuyela emuva, akukho ukujabula, awukho umehluko empilweni yabo. None of them can make any sense of what has happened. Mhlawumbe nathi sifana nabo. We might be confused too. Nakuba singabantu abakholwayo, umhlawumbe asiboni kahle kule nkathi. Sithi, uphi uJesu, uthini kule nkathi? Siyabezwa labo abathe uNkulunkulu uyasishaya ngenxa yesono sethu. Eish, mina ngihluleka ukukholwa kuNkulunkulu othanda ukusishaya ngoba ngisakhumbula ngolwesihlanu olumnyama uJesu wasithandazela wathi, Baba, bathethelele, abakwazi abakwenzayo. IBhayibheli lonke lifakaza ukuthi uNkulunkulu unomusa. Umusa uligama likaNkulunkulu. Siyabezwa futhi abashumayela ukuthi konke kusitshela ukuthi uJesu seyabuya njengoba kubhaliwe eBhayibhelini. Labo abanezinwele ezimhlophe njengami basakhumbula ukuthi nangonyaka 1999 sezwa amazwi afanayo. Singena onyakeni ka-2000, uJesu seyabuya. 20 years later sisaphila. How many times and for different reasons sezwa amazwi afanayo? UmKristu kodwa umuntu olindela uJesu sonke isikhathi ngoba kuMateyu 24:44 uJesu wathi, hlalani nilindzele. Silindela uJesu abuye, hayi ngenxa yevirus ethile, hayi ngenxa yesifo esithile noma natural disaster, kodwa siyalandela uJesu ngoba siyamthanda, sifisa ukuba naye. Siyabezwa futhi labo abancela uhulumeni uvume ukuba amaKrestu ahlangane esontweni athandaze ngoba sizonqoba ivirus uma sihlangana ndawonye. I would like to take this opportunity to thank the leadership of the League of African Churches Eswatini, the Eswatini Conference of Churches, and the Council of Swaziland Churches for giving us a common word, for giving a common word to the nation when they said the government of Eswatini has been drastic, has taken drastic and necessary measures to protect the lives of Emaswati from the effects of this pandemic. As much as these measures sound uncomfortable, we believe that they should be adhered to. Le inkathi lapho amabandla amaKristu abisiwe ukukhombisa umunye phakathi kwawo ukuba sonke siphile. Still, The confusion might remain in the hearts of many. UJesu kodwa uvukile. Ivangeli alipheli lapho ngiqede khona. This is not a gospel of confused people. This was just the beginning. The story continues. Johannes 20:19. Sisafunda ngaloko ngalolu suku lokuqala. Kwatsi kusihlwa ngalelo sonto, bafundzi bakhe batikiyele endlini ngekwesaba emaJuda, Jesu wefika kubo. Bambona seme emkhatsini wabo watsi, "Kuthula akube kini." Amandla kaJesu. UJesu ungena umnyango evaliwe. UJesu ufika lapho abapostoli bekhona nakuba umnyango uvaliwe. Esenqobile ukufa, usondela kubapostoli ukunqoba ukwesaba kwabo. Akukho kunamandla okwenza ukuba uJesu asale ngaphandle angangeni. Njengoba kwakungekho okwaba namandla okwenza ukuba uJesu asale ethuneni. UJesu ufika ukukhanyisa ubumnyama benhliziyo. Konke kwashintsha empilweni yabapostoli. Abasesabi ukufa, abasesabi ukufakaza ukuthi bangabafundi bakhe, abasesabi ukushumayela ngoba bambona evukile kwabafileyo. Naye uyabathembisa ukuthi uzoba nabo kuze kube sekupheleni komhlaba. MaKristu, ukukhanya kukaJesu ovukileyo kuxosha ubumnyama empilweni yethu. Ukukhanya kwakhe kunamandla okukhanyisa impilo yabo bonke abantu. Sinokukhanya okuthile abangenakho abanye, ukukhanya kukaKristu singakufihli. Esevukile kwabafileyo uJesu wabatuma abapostoli wathi, "Hambani nishumayele ivangeli." Kuleli sonto lePasika, naye lo Jesu uvukileyo uyasituma ngamazwi afanayo. Uyasituma ukuba sikhanyise impilo yabantu bonke. Ngoba eseqalile ukushumayela wathi, "Nina ningukukhanya kwelive." Sibe ngalabo abanokukhanya kukaJesu. Sithi uJesu wanqoba ukufa, ngakho-ke sithandaze imihla ngemihla ukuba uJesu asisize ukuba nathi sinqobe ivirus. Umkhuleko uthathe indawo yokuqala empilweni yethu. Sithandazele abagulayo, sithandazele abanakekela abagulayo, sithandazele odokotela, onesi, nabo bonke abasebenza esibhedlela nama-clinics. Kithi bonke, everyone is giving the best of themselves for all of us. Thina eKatolika sinayo lo mkhuleko ophuma kubabishobi base-Afrika. Mina ngicele ibandla ukuba imihla ngemihla ngo-12 emine sibe munye emkhulekweni. Sibeke konke esandleni sikaJesu. Sithandazele uhulumeni wethu. Sicele uNkulunkulu isipho sokuhlakanipha ukuba indlela uhulumeni osocela sihambe ngayo kube indlela yokuphila. Sithandaze ukuba nathi futhi sibe munye nohulumeni wethu, singabi nekhanda elilukhuni, singabi nenhliziyo elukhuni, singakwenzi njengokuthanda kwethu. Silalele, sikwenze lokho abasitshela khona ukuba sonke siphile. Sigijimele ukushumayela ivangeli lokuphila, hayi ama-fake news. Usothini ngomKristu oshumayela amanga ku-social media na? This is a time for creativity. As long as we cry for we do not have, we believe ukuthi umoya oncwebileyo ukhona empilweni yethu. Asincele ukuba asikhombise indlela ukuba sisizane, siqinisane okholweni nasethembeni. Singiyaqeda makholwa, ngithi sicabange ngabampofu, sicabange ngabalambileyo, sicabange njengamaKristu ngalabo abangenalutho kulamalanga. Sikhumbula amazwi kaJesu evangelini likaMateyu isahluko 25, kade ngilambile, kade ngomile, nangisisa. Ngesonto eledlule baningi abafikile ecathedral ukucela ukudla. Sibona ukuhlupheka kwabantu bakithi. Amabandla amaKrestu afanele avule amehlo, afanele avule inhliziyo, afanele avule nesandla. Ngakho konke esikwenzayo siholwe ngothando nangokuthandana. Lolu uphawu lwamaKrestu. Inkosi inibusise. Angingedwa, angingedwa, cha cha, angingedwa.